¿Imaginas un tractor que se conduce solo y no contamina? Japón acaba de presentar el primer tractor autónomo impulsado por hidrógeno. Olvida el ruido y el humo, solo emite agua pura. Este gigante sin conductor no tiene cabina ni asiento, gracias a la inteligencia artificial detecta obstáculos y trabaja sin parar durante medio día. ¿La razón? La escasez de agricultores jóvenes y el envejecimiento en el campo japonés. Lo mejor, este tractor tiene 100 caballos de potencia. Supera a la tecnología de baterías eléctricas que aún lucha con su autonomía y peso. Más que una máquina, es la solución a un problema global. ¿El fin del trabajo agrícola tradicional? ¿Crees que la tecnología salvará nuestros alimentos o nos quitará el empleo? Si quieres noticias de ya, resumidas y al día, dale a suscribir.